kadom dan malitum nang litum ta Joike pen tangka chepalong tuma jong si Joike pen tangka ji pulote nang litum labangso video langi thornon social media long son thoma pen nang litum tangka income un labangso petax neli nang litum phan chi hek pen nang than chini ji pu nang te video le tang cheng ponlo nang social media long pen ilitum social media app son thoma ong pen ilitum tangka income un mate poisa Joike pen chepalong un Facebook Instagram la pen YouTube nang litum la son thom app long pen Joike pen tangka income un nang litum jong si ke claim ji ning hang plote labangso video lang ik thornon ke cheng sia bang ni linang than poni po YouTube along ko son si tangka chepalong jima labang ni mo next a content along nang than ik po labangso ke chepalong ja phan than the aprang si nang litum YouTube ke claim hangatum abang ke nang litum 1000 subscriber mate hajar si an nang litum family chibinang po mate 1000 subscriber an pleng nang po la 1000 subscriber la pen 4000 hours bar an chipa pleng nang po plote nang litum Google AdSense apply long po la pen Facebook along abang ke nang litum 10,000 an a followers chepale nang po 10,000 followers an nang litum chepa pleng lote Facebook along mangke monetize pon po 1,000 2,000 la an gali 10,000 an a followers chepa pleng nang po la an lo plote nang litum Facebook along pen bang monetize long po la pen Instagram along abang ke Instagram along sitame la son thorlo 10,000 followers la pen 50,000 hours wala an watch time an chepa play 50,000 watch time an pleng nang po la pleng det lo plote nang litum aphan sitame Instagram along ta monetize un po min abang ke Joike pen chepalong ji plote YouTube pen abang nang litum 1000 subscriber la pen 4000 hours an chepa nang po la jong sinang litum chepa pleng det lo plote nang litum Google AdSense abang apply long po la sila bangso Google AdSense ke apply along penang an atum ke problem do kritik YouTube alam abang isi ke thanji do YouTube along 1000 subscriber la pen 4000 hours pleng det pen nang litum Google AdSense la bangso Google AdSense ke apply ahut nang litum aphan nang improve predet ason tamido penang an atum ke la so join pen YouTube ke claim ta ka area tum penang an dolo athema la tum ke fo arul mate follow community guideline follow le dara porlo nang litum 1000 subscriber la pen 4000 hours chok det pen nang litum Google AdSense apply po labang so apply long nang litum aphan nang accept se mate nang approve pre plote reuse content jong si kebang lo plote nang litum monetize ya phan problem thepik lo la si mo next video along si neli YouTube abang ke ko son si claim nang jima la bang ke neli mo next account nang thanik po tangte pinia video bang ke lapan si kang tonik lo do me thak mi